Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ hkui htaˇ law k'o, mvuhˇ cha lehˬ ngawˬ ngawˬ te-a oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui law k'o mvuhˇ k'awꞈ naˆ a mawˬ mehˍ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Mvuhˇ naˆ a laˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh awˬ mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw jaˇ laˇ, chaw paˇ oˇ paˇ oˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ naˆ a mehˍ le, mvuhˇ naˆ a mehˍ. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ, yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa 13 nyi 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ ti cawˬ maˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ ti le yawˇ e ve law le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ e ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi a haˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ e ve law mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ yawˇ e ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 100 ve awˬ hk'aw lo 30% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ le. 100 ve aꞈ 30% ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi 12 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ e ve law mehˍ. 100 ve aꞈ 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 15 nyi taˍ leh 18 nyi hkawꞈ ha pa k'awꞈ k'ai ve law k'o, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ le. Chi ve kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ nyi a nyi shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ e ve law le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 100 ve aꞈ le 10% taˍ leh 30% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 15 nyi taˍ leh 18 nyi le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh 40% taˍ leh 60% hk'e k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ leh 14 nyi le shawˉ pawˍ htaˇ hk'a gaˬ naˉ 20% taˍ leh 40% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 15 nyi taˍ leh 18 nyi law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve law mehˍ le. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 20% taˍ leh 40% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 16 nyi taˍ leh 18 nyi 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ le. Laiˉ kaꞈ kaꞈ mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai law mehˍ. Yaꞈ nyi 13 nyi te leh le shawˉ pawˍ 14 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ cha a ciˉ k'awꞈ lehˬ la tuˬ law mehˍ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ veuꞈ a dawˇ ve law k'o le, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ k'awꞈ tsuhˇ veuꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ suhˍ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ le suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ma le mvuhˇ haw kaꞈ laˬ leh laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ teuˇ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ luˇ yaꞈ la ve naˉ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ g'uiˬ hk'aˇ hk'a suhˍ haˆ yaꞈ e maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ teuˇ ve 12 kaꞈ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh laˬ maw jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ teuˇ ve le, cuˇ awˬ le ถนนโชตนา hpawˇ kaꞈ le ห้วยแก้ว ช่างเคียง hpawˇ kaꞈ ceˇ le ศรีปีเมือง le chu kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˇ kuiˬ paˇ awˬ naˉ สี่แยกควนสิงห์ hpawˇ le, laiˉ kaꞈ law mehˍ le, 12 kaꞈ hk'e cawˬ ve ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ teuˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ leh sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.